Möödunud aastal lõppes Tondi kooli remont. Õigem oleks öelda küll ümber ehitamine, sest koolis on nüüd sootuks teistsugused võimalused õpetamiseks. Siin on tavakoolist palju erinevat. Näiteks on siin mängupood, kus õpilased saavad igapäevast praktikat. Et siin õpilased saavad harjutada viisakat suhtlemist poes, kuidas müüjaga käituda, kuidas suhelda, õppida hinnasiltide lugemist, öelda, mis numbrid nendel on, harjutada ja arvutada ka palju asjad kokku maksavad. Aga kõige uhkem on kool oma basseini üle. Mulle meeldib tulemuste peale töötada ja alles nüüd kogenuna, kui koolil on 100, siis minu olen erivajadustega juures olnud 50 aastat, siis nüüd on plaan hoopis otsida uusi meetodid, kuidas seda last motiveerida. Mallika Koel on Tondi koolis õpetanud juba 50 aastat, ehk siis poole aega kooli vanusest. Linnapea Mihhail Kõlvart meenutas tänasel pidulikul kontserdil seda, kuidas ta viidi vanas koolimajas kõigepealt võimlasse, mis oli äärmiselt viletsas seisus.